إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, par nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Esha, sirtou avek letap ki san okenn dout, sakenn parmi nou, nou pou bizin pas li, kot ki li swa dan premie ou deziem rakat, imam finn amenn enn parti dan soura 50, soura Qaf. Soura Qaf, parmi bann soura ki zot gagn zot nom depi zot premie verse, premie aya, parmi bann soura ki zot nom vinn depi enn sel let, Qaf e soura Sad, parmi bann soura ki finn revel dan Makka. O donk, kan nou pe dir li'nn revel dan Makka, li pou bizin ena aspe an relasion avek nou krwayans dan Allah, dan bann anz, dan bann profet, dan bann liv ki Allah finn fer desann, dan zour Qiyama ou dan ledestin. Sa se partikilarite bann soura ki finn desann dan Makka. Kanta bann soura ki finn desann dan Madina, zot partikilarite, ou pou trouv ena pli boukou bann lalwa ladan. Se pou sa kan ou get dan le debi di Koran, bann long soura, ou pou trouv zot revel dan Madina. E kan ou get so bann tradiksion, ou pou trouv ena boukou lalwa ladan. O donk, kan nou get soura, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Qaf, بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم. Bann abitan Makka, عجبوا, zot soke, at-ta'ajjub. Kifer zot trouv enn avertiser depi zot mem inn vini? Ou dir zot ti pe rod enn avertiser depi enn lot landrwa, depi enn lot pep. Non. Depi tomem Quraysh, depi tomem bann Hashimi. Allah subhanahu wa ta'ala tir enn profet ladan mem. Me le pwin ki avek nou pou azordi, ser frer, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت, vini, جاء, an ourdou, li ve dir ale. Dan langaz arab, جاء ve dir vini. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاءك المنافقون. جاء ve dir vini. Li vinn o feminin parski li akorde avek sa ki pe vinn apre, le size. Le size se kwa? سكرة الموت. Sa mem ki nou abitie tann dir, ser frer, sakrat, sakrat. Se kwa sakrat? Touletan nou tande, fer dwa pou intel, fer dwa pou intel, e to pa'nn get li, li dan sakrat. An zeneral, sakrat, se sa moman ki nou rouh kit nou lekor, par lord Allah, san okenn dout, sou lotorite ki Allah finn donn Malek al-Mawt, pou li tir sa rouh la, li donn sa bann anz ki akonpagn li. Sa etap la apel sakrat. Sakrat se kwa? Se pa ou maladi ki inn pran ou depi 10 an, pa sakrat sa. Se pa kan enn dimoun inn rant dan koma, inn rant dan ICU ki li dan sakrat. Sa moman ki Malek al-Mawt, lor permision Allah, li pou tir rouh enn dimoun la. Kifer sa bout la li form parti? Parski rouh enn dimoun, li deza kit lekor enn dimoun toulezour kan li dormi. Me selman Malek al-Mawt pa bizin vini. Nou dormi, nou rouh kit nou lekor. Lematin, oubien kan nou somey kase, li revini. Me sa zour, sa moman, sa ler ki sa aksion la pran plas par lapermision d'Allah sou Malek al-Mawt, la apel li sakrat. Sa etap la, ser frer, ena zis de fason ki li pase. Pena trwaziem. Ena zis de fason. Enn pou bann ki'nn viv dan lobeisans Allah, ek enn bann ki'nn viv dan dezobeisans Allah. Pena trwaziem. Vedir ou kapav non profet, ou kapav papa moutawalli, ou kapav ninport kwa, me si lor later ou'nn viv dan dezobeisans Allah, ou al parey kouma sa non-mizilman la. Pena okenn diferans. Fodre pa nou panse ki sakrat li aplikab lor mizilman dan enn fason, answit lor non-mizilman dan enn lot fason. Non. Kan nou ariv lor etap de lamor, nou koz zis lobeisans, dezobeisans Allah. Samem tou nou koze. Pena trwaziem etap. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ja'at sakratul mawti bil haqq." Al-haqq dan langaz arab, li ena de signifikasion. Enn, drwa, haq enn dimoun, haq mo frer, haq mo ser, haq paran, drwa. Haq vwazin, drwa vwazin. E lemo ki nou pli koni, haq vedir laverite. Isi, li pe retourn lor laverite. Repran ayat la aster. A sak fwa kouma nou dir, ser frer, pa lir Koran zis pou nou gagn rekonpans. Inshallah, nou gagn rekonpans la. Me selman lir Koran avek konpreansion kom enn linformasion pou mo sanz mo fitir. La ki Koran vinn enn gid pou mwa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Dhalikal kitab la rayba fih, hudan lil muttaqin." Li enn gidans pou bann ki ena takwa. Kan li pou vinn mo gidans, fodre mo konpran li, mo viv li, mo sanz mo fason de viv, la li gid mwa. Parski kouma sak fwa nou dir li, personn pa'nn kapav tous enn harakat dan Koran. Me par lord d'Allah, konbien dimoun inn sanze atraver Koran? Konbien dimoun? Bann ki'nn fer pli boukou pese ki nou, Allah inn sanz zot par Koran, frer. Pa dezespere. Si nou konpran Koran kouma bizin, ser frer, li oblize fer enn lefe lor nou. Lir li kom enn linformasion ki mo pou met an aplikasion, afin ki, oh Allah, ekrir mo gidans ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, lir li, lir li. "Wa ja'at sakratul mawti bil haqq." Sakrat vinn avek laverite. Ki laverite? Ena enn ki apel haq, laverite. Ena enn, laverite la vedir kan ou trouv li, li vinn enn yaqin, enn sertitid kan ou konn li. Ena enn kiksoz ki apel ilmul yaqin, enn konesans de sertitid. Get la, nou pe explik par lord d'Allah sakrat. Ou ena enn konesans. Eski ou ena dout ladan? Non. Sa apel sa ilmul yaqin. Lezour ki nou pas dan sakrat, sorry, kan nou trouv sa ki'nn dir nou, sa apel sa ainul yaqin. Nou lizie pe trouv li. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, sakrat vinn avek laverite. Ki verite sa? Nou koumans par pli tipti. Ser frer, nou pe koze la. Komie mousalli ena? Komie motosiklet ena deor? Komie inn vinn dan loto? Komie per savat ena? Nou kapav konte la, wi, non? Mo poz ou enn sel kestion. Komie anz ena la? Kifer nou pa kapav reponn? Parski nou ena enn per lizie ki ena enn vwal lor la, ki anpes nou trouv linvizib. Ena enn vwal lor nou lizie. Sa ki anpes nou trouv linvizib. Kisannla parmi nou pa kone ena de anz lor nou zepol? Kisannla parmi nou pa kone kan nou pe rantre dimoun vandredi, ena enn anz devan laport pe pran nou? Kisannla pa kone, komie hadith nou kone ena anz? Ki zour nou trouv zot selman? Kifer pa trouv zot? Li invizib, li pa invizib li, li invizib pou nou lizie. Parski lor nou lizie ena enn lavwal, ena enn vwal lor la, enn vwal. Sa ki anpes nou trouv li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa ja'at sakratul mawti bil haqq." Sa moman ki Malek al-Mawt vini la, premie kiksoz ki ariv enn dimoun avan li rant dan sakrat, ser frer, se sa lavwal lor so lizie la anleve. Premie kiksoz ki ariv li. Ki ariv li sa moman la kan sa lavwal la anleve? Li aret trouv vizib, li koumans trouv, vedir linvizib ki vini pou li a se moman la vinn vizib, e sa ki li ti abitie trouve, li aret. Sa ki premie kiksoz ariv li la. Ser frer, viv sa pou enn moman aster. Met enn dimoun malad lor lili dan lopital oubien dan so lakaz. Li pe trouv so larmwar, li pe trouv so bann fami, li pe trouv lafnet, li pe trouv tousala, wi, non? Sa moman ki li koumans rant dan sakrat, ki premie kiksoz li bizin trouve, li pou bizin pase, sa lavwal la anleve. Kouma sa lavwal la anleve, bann ki alantour de li ki arive, li aret trouv zot tou. Li trouv sof kwa aster? Zis sa ki li ti pe dir linvizib avan. Vedir li koumans trouv bann anz la, la, wi, non? Subhanallah. Imazinn nou, frer, nou tou pou bizin pas ladan aster. Fami kapav fer kiksoz pou nou la? Nou kas kapav fer kiksoz la? Nou ran dan lasosiete kapav fer kiksoz la? Nanye, frer. Nanye pa profit nou la. Sa ki Allah pe dir nou, "Wa ja'at sakratul mawti bil haqq." Sa verite ki touletan pe dir twa, sa lavi mondenn la pena valer sa. Apre sa, ena enn lavi. Sa ki koumanse la. Verite la koumanse aster. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan ayat pli devan, "Laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha." Sa etap la, sa lavi ki vinn apre la, to ti dan ghaflat. Kone ki vedir ghaflat? Vedir to ti insousian. To pa ti pe pran kont. Allah ki dir, "Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid." Allah, kan ou reget ayat la, li trouv dan soura 50 apartir ayat 16. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fakashafna anka ghita'ak." Ghita vedir enn kiksoz ki vwal twa. Ghita. Fakashafna, nou anlev li. Fabasaruka, to lizie, to lavi, azordi vinn hadid, vinn feray. To soke tou sa ki to pe trouve la. E vreman tou sa existe. Sa ayat la pa pou ou sa, hein? Tansion nou pe krwar sa ayat la pou ou la. Sa ayat la pou mwa sa, frer. Sa ayat la pou selwi ki pe lir sa. Li krwar, li pa krwar, tou dimoun oblize pas ladan. Sa ki apel sakrat, frer. Dan sa moman la, kisannla, ki fason kikenn kapav ed nou la? Dir, koze aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, meyer selwi ki Allah inn kree, meyer selwi ki inn ador Allah, meyer selwi ki inn mars lor sa later la. Ser frer, li pran enn latwal, Li pas sa dan enn resipian delo, li frot so fron. Li dir, "La ilaha illallah, innal mawta la sakarat." Li dir, "O Aisha, pena okenn ilah exsepte Allah, lamor ena sakrat." Ya Rasoulullah, si twa to'nn pas ladan, kot nou ete azordi, frer? Etap pli difisil ki ena dan lavi, se pa kan to'nn gagn zanfan, se pa kan to'nn perdi to plas travay, se pa kan misie madam inn separe, se pa kan zanfan inn koumans fer move. Etap pli difisil, frer, se kan enn dimoun rant dan sakrat. Pena personn kapav fer kiksoz pou nou la. Samem ki nou pa resi konpran la. Tousala pou determinn lor kouma mo'nn amenn mo lavi. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou sa zis dan enn verb, so size, so adzektif. Wa ja'at sakratul mawti bil haqq. Fini. Al konpran twa aster se kwa laverite la. To pa'nn konpran? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Oh, to ti dan ghaflat. To pa ti pe gagn letan pou krwar. Tou kiksoz pas avan namaz. Tou kiksoz pas avan lobeisans Allah. Tousala, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou nek anlev sa vwal la lor to lizie. Fabasaruka al-yawma hadid. To lizie vinn koumadir feray. To res gete, to pa krwar. Ser frer, nou'nn koz zis le debi de sakrat. Nou pa'nn koz sakrat la. Sa se le debi la. Malek al-Mawt pankor vini la. Malek al-Mawt pankor vini la. Me parmi bann kiksoz ki nou aprann ladan, sa personn ki pe mor la, vedir nou, kan ariv nou dan sa etap la, kisannla dan nou fami kone la? Personn pa pou kone. Kifer mo pe dir ou sa? Donk, kan enn kikenn rant dan sakrat, ou pa pou kone, frer. Limem li kone kot li ete la. Limem li kone kot li ete. Me Allah subhanahu wa ta'ala, touletan, ser frer, par so rahma ki li ena pou nou, par so pitie ki li ena pou nou, li kit enn sign avek nou. Touletan, kouma mo dir ou, parfwa par lignorans, nou dir, "E al get li, depi yer mo tann dir li dan sakrat." Depi yer li dan sakrat? Ki li kapav tini sa la? Tande ki nou pe dir, depi yer li dan sakrat. Zan, wi, abe li pe kime. Kapav li pe kime. Me selman sa etap la, pou ena dimoun, li pou long, hein. Pou ena dimoun, san okenn dout, li pou long. Pou bann dezobeisan, li pou long. Me selman sa etap la, frer, ou kone kiete sa la? Sorti deor taler, ou pa trouv ou motosiklet. Bann abriti, wi, non. Parski mo'nn park mo motosiklet la, pourtan ena 50 motosiklet alantour la. Mo pa trouv bann la. Mo latet pe fatige sek sannla. Isi pe dir mwa, pa mo motosiklet ki mo pe trouve la. Mo aret trouv tou. Mo aret trouve, frer. Mo trouv zis linvizib. Kouma li ete, pa pou kapav dekrir, parski Allah pa'nn dir nou. Dizon sa ki nou kapav dir, nou trouv anz, nou trouv djinn. Samem tou nou trouve la. Ou kone dan ki dimansion nou'nn arive la? Nou'nn pare, nou pa'nn pare pou ariv nou sa selman. Tou inn pas par sa etap la, inn ale la. Donk, kan nou repran li aster, sa etap la, kouma mo dir ou, se zis le debi. Malek al-Mawt pankor vini, be, ki vinn avan? Ki vinn avan? Avan ki bann la vini premie la, Allah donn nou enn sign. Sa sign la, nou gagn li dan soura Qiyama, soura 65. Sorry, soura 75. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, koze zot aster. Parski mo'nn deza koz sa. Se zis kan Allah dir nou, bien bon, alhamdulillah, ki Allah ogmant ou konesans, Baidullah, se kan li pe fer koumsa ar mwa. Se sa de lipie la. Waltaffatis saqu bis-saq. Saq vedir nou tibia. Enn dimoun kouma li rant dan sakrat, li koste so de lipie ansam sa. A se moman la, so rou debloke. Sign ki nou trouve avek nou lizie, se dimoun la so de lipie pou koste ansam. Sa Allah inn fini dir nou sa. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Aster li koumans retourn ver so Rob. Zis sa sign la ki nou ena, frer. Leres sign nou pa pou trouve, li mem ki pas ladan aster. Li tousel ki pas ladan. Donk, letan nou pran sa sign la aster, vedir demin kan ou al get enn malad, pa bizin dir, "Nou gete," pa kre panik. Net kan ou pe koz ar li, ou pe lir, so net poz ou lame lor so lipie. Si ou trouv so de lipie ankor ekarte, ankor kapav fer li fer tawba. Dir li demann Allah pardon. Fer tawba. Lir Sayyidul Istighfar avek li. اللهم أنت ربي. Repete, repete. لا إله إلا أنت. Repete. Fer li demann Allah pardon. Me sa moman ki so lipie koste ansam la, fini, frer. Fini, la li rant dan sakra. Donk, nou terminn li. Kouma dir, se pa le size dan limem, me zis lor sa bout la, kan Allah pe dir nou, "وجاءت سكرة الموت بالحق", sakrat vinn avek laverite, sa verite la ki pe, sa laverite ki ena enn lavi apre. Ena bann kreatir, ena enn kiksoz ki apel par to iman, to ti pe krwar, par to lafwa, par to konviksion dan lepase, aster Allah fer twa koumans trouv li. Me selman ki kiksoz ki pa ti pe fer twa trouv li, sa lavwal ki ena lor to lizie. Or donk, ser frer, kouma sa ghitwa la, oubien ghitwa, sa vwal ki ti ena, li anleve, li trouv linvizib, vedir aster pou li sa vinn vizib. So rouh, vedir nou rouh, li sorti, li vinn dan nou lagorz. Li blok sa lagorz la koumsa la. Tou rouh enn dimoun vinn kot lagorz sa. Li pa pou sorti par lagorz selman. Li pa pou sorti par lagorz. Pena nanye ki dir pou sorti par lagorz. Me selman, tou rouh kouma rant dan sakrat, premie etap, so lavwal anleve, rouh la nek vinn blok so lagorz. Dimoun la ankor pe gete la li, parski li trouv linvizib. Sa nek debloke enn kout dan so lekou. Li blok so lagorz anplas. Ale koze aster zot. Kifer blok so lagorz? Net lev lame enn kout, mo kone sa pe koz avan. Wi, Riaz? Pardon? Sa frer la dir nou pou li pa kapav demann pardon. Li vini, li vini, parski sa ler la, li fini trouv linvizib. Be twa, to demann pardon la, pa pou aksepte la. Li vini. Li pa kapav explik lezot. Fini, kouma li pou koze aster? Kouma li pou koze? To kone ki'nn ariv papa la? To lagorz fini bloke la, to pa kapav koze. Li zis koumans mank sans, wi, non. Pa sa sel ki mo pe rode la. Bon selman la, ser frer, ou konn sa hadith ki dir nou, selwi ki so dernie parol se la ilaha illallah, li pou rant dan Jannah. Ou kone sa hadith la, wi, non? Enn dimoun dan sa leta la, li deza inn soke avek sa ki li'nn trouve. So lagorz inn deza bloke. Li kapav dir la ilaha illallah la. Kifer nou pran hadith la sinp? Dir la ilaha illallah, rant dan Jannah. Kifer to pran li sinp koumsa, twa? Ki koumsa Jannah la pena valer? To viv 50 an lor later Allah, to fer to 400 kou. Avan to mor, to dir la ilaha, to trouv enn inzistis ladan? Ser frer, se dan sa moman la, kot nou pe trouve, be vremem, kouma li pou koze la? Si vreman sa dimoun la dir la ilaha illallah, ou trouv so latet ale, be kisa ki'nn fer li dir sa la alor? Koze, kisa ki'nn fer li dir sa? Allah. Kouma nou konn sa? Dan soura 14, soura Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. Ayat 26. Allah subhanahu wa ta'ala pou tini ferm bann ki ena iman par bann parol ferm. في الحياة الدنيا, dan lavi lor dunya. Lavi lor dunya la kan sa? Se dan sa moman la, frer. Dan sa moman la, Allah ki ed sa dimoun la dir la ilaha illallah. La ki li dir la ilaha illallah, li mor. La ki li dir sa. Be si enn dimoun pena labitid dir sa, kouma sa parol la vinn lor so labous? Si enn dimoun pa viv an akordans de so signifikasion, ki inshallah nou pou koumans pran li apre Muharram. Vedir kan ariv 10 premie Muharram, nou pou pas enn tipe lor la. Answit, apartir le 11, nou pou pran bann inplikasion ki ena dan kan nou pe dir la ilaha illallah. Me si enn dimoun pa konn sa, kouma li pou dir la ilaha illallah? Kouma li pou konpran ki sa fraz la, sa mo la, li bizin res kouraman lor mo labous, pou ki vreman, si sa sort mo dernie parol, me mo gagn Jannah? Frer, li pa osi sinp sa. Ah, mo pe mor, la ilaha illallah. Li pa koumsa. Enn dimoun, li deza dan panik, so lizie fer, ki ete sa? Noumem nou dir, li'nn soke, li perdi laparol. Me to pa'nn fini perdi. Pa ti bizin pers so lagorz pou to konpran. Pa ti bizin pers so lagorz pou to konpran. Me selman prinsip Allah, li fer so rouh vinn kot so lagorz. Kouma nou konn sa aster? Dan Soura 75, parey, Soura Qiyama. Kan Allah subhanahu wa ta'ala koumans koz lor etap de rouh, apre avar ki li'nn dir nou konsernan bann dimoun zour Qiyama, pou get Allah, avek bann sourir, et cetera, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou konsernan enn raq. Kisannla ki kan enn lam inn vinn la, li pou kapav fer sa redesann? Kisannla ki pou kapav fer sa? Donn mwa ayat la. Imam, vit. Donn mwa ayat la, frer. Vreman, li pa dan mo latet la. Wi, avanse enn bout la. Trouve ki touzour bann gran nou pou bizin touletan. Touletan, mazine, frer, kot ou ete dan lavi, ou pou bizin bann pli gran ki ou. Ki ou'nn vini, ou pou bizin bann pli gran ki ou touletan. Redir, Hamid. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura 75, Soura Qiyama, "فإذا بلغت التراقي وقيل من راق." Kan sa rouh la inn monte, inn ariv la, dimande kisannla kapav retourn sa la. Man, kisannla parmi zot raqi, vedir kapav fer ruqya, vedir kapav fer lir, fer sa desann? Personn pa pou kapav fer sa, frer. Personn pa pou kapav fer sa. Donk, sa rouh la, li monte, li vinn kot lagorz, li blok so lagorz pou li pa kapav prononse, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki pou kapav fer li pronons sa, ser frer. Donk, sa kouma mo dir ou, ou pran li an de etap. Al lakaz, ou relir Soura 50. Pran li depi le debi, me selman apartir ayat 16. Kan Allah koz lor kreasion insan, relir li kom enn informasion aster. Les Allah koz avek nou. Answit, ou al get Soura 75, Soura Qiyama, get enn rouh, kouma Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn refleksion pou nou konpran ki enn rouh li vinn kot lagorz kan enn dimoun rant dan sakrat. Pena personn pou kapav fer sa redesann, frer. Or donk, nou terminn lor la, lor ki ete, be kan li'nn ariv kot lagorz, ki arive la alor? Se la ki Malek al-Mawt vinn avek li, pou dir li, "O twa lam, o twa rouh, o twa nafs, sorti dan lekor la." Se la ki Malek al-Mawt vinn avek li pou koze, koz avek li, e se dan se moman la ki li pou sorti. Dan ki fason, enn zour, inshallah, si nou gagn tigit plis letan, mo fini fer zot kone avan, nou pou pran zis sa bann etap la. Me pou azordi, ser frer, nou pran sa lakoz imam fini enn parti ladan.